Terima kasih nyang kali neupuwoe. Kali neupuwoe kamoe. Ha, lama ni lambui ni. Nyang ka aspal lagi nyang tujuan beuh. Tujuan keu Arfarlaki, soe na nyang anggota DPRA nyan? Arfarlaki Usman. Iskandar Usman. Iskandar Usman Arfarlaki nyan, terima kasih, Bang. Terima kasih nyang kali neupuwoe. Nyang kali neupuwoe kamoe. Ha, lama ni lambui ni. Ha, singoh bawai lom. Ha, oh, TKE, oh, TKE. Jaleh singoh, ka hôi wakil lom. Nyang ka Arfarlaki nyang tujuan beuh. Bak ka peugah ka puwoe wakil meutuwah keudeh. Haram jadah. Assalamualaikum syedara lôn. Nyang na di gampông Bati, nyoe jeuet neuba lori saboh na tueng kamoe pih nyoe. Beuh, pakat soe nyang anggota nyang beuh? Soe Arfarlaki, Alek Usman, Usman peue? Iskandar. Iskandar Usman Arfarlaki, ya. Iskandar Usman Arfarlaki. Ini bui dia, bui dia. Aceh siapkan 10.000 paket sembako ke Malaysia. Itulah tempat lom, Jawa Aceh ini. Haba kana pun dalam na. Nyoe kiban. Kamoe selaku mungkin anggota DPR nyang wakil daripada nyoe geukirém WA nyoe, nyoe beredar dalam grup ureuëng Aceh di Malaysia. Mohon bagi penjelasan, karena sebagian kondisi masyarakat di Malaysia, na nyang hana kerja bak kilang lé, na hana kerja bak keudè runcit, hana kerja, keunoe lom ruang Malaysia, awak nyoe na nyang payah takirém péng dari Aceh lé. Tapi meunyoe na sembako nyoe agak sedikit membantu. Jadi, bèk taumumkan di koran, tapi bak buet kata. 2020, dalam sidang rapat Badan Anggaran dengan tim anggaran pemerintah Aceh, lôn sampaikan peukara nasib masyarakat Aceh nyang na di Malaysia, beranjak dari keuprihatinan nyang meudalam atas nama kemanusiaan, apalagi sebagian na rakan-rakan, syedara-syedara tanyoe ideh nyang geu-inbox, geukomunikasi agar geuyue musu sehingga terketuk hati pemerintah untuk jak cok, untuk dibantu, walaupun secara pribadi ala kada kemudahan na juga tabantu rakan-rakan syedara nyang membutuhkan ideh dari segi kebutuhan untuk baik geumeubuka maupun untuk pajoh sahu. Karena menyangkut dengan nyan, lheueh rapat Badan Anggaran, watée nyan tayue desak PLT Gubernur selaku ulée pemerintah Aceh agar geupuwoe ureuëng tanyoe nyang na di Malaysia. Maka lôn peugét surat secara resmi siôn kepada PLT Gubernur Aceh perihal untuk geupuwoe, geutindaklanjuti mahasiswa Aceh nyang na di Malaysia, ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, nyang tem woe, nyang hana tem woe hana masalah, nyang tem woe. Sebab kamoe DPR ka menyetujui agar anggaran BTT dan anggaran APBN nyang dikoh untuk penanggulangan COVID-19 jeuet geugunakan untuk akomodasi puwoe ureuëng geutanyoe ideh, baik melalui laôt, melalui udara. Sehingga watée troh keunoe jeuet geujemput atau geuba bak saboh teumpat untuk proses karantina. Kamoe hanya berhak bertugas melaksanakan sesuai fungsi kewenangan nyang diatur undang-undang. Talakée, baik melalui surat, melalui haba bak media, melalui haba bak surat kabar, melalui haba bak media sosial dan lain sebagainya jih dalam rapat-rapat resmi dengan pemerintah. Mahasiswa nyang na ideh beuipuwoe, beuijok péng nyang ka ijanji pemerintah dari dalam nanggroe mahasiswa 1 juta sampai deungon 1,5 juta. Lôn peugah lom soal sembako nyang ka dimeujanji oleh pemerintah Aceh dikirém lewat KBRI agat hana diteurimong oleh rakan-rakan syedara-syedara tanyoe nyang na di Malaysia. Video nyan baroe dan rapat nyan baroe syedara-syedara lôn. Tapi peue nyang lôn peubuet uroe nyoe kiban neumeunalah oleh seugelintir oknum nyang na dalam video nyan. Neukheun keu lôn dalam buleuen puasa nyang peunoh rahmat dan maghfirah nyoe. Neuteunak ureuëng syiek lôn. Hana masalah rakan meutuwah. Gét lôn peubuet brok neumeulalah. Hana peue-peue bagi lôn. Teurimong geunaséh. Bék kana teunak gob. Bék kana teunak Al-Falaki. Nyan Al-Falaki ka jibantu ureuëng droe keuh. Tapi ureuëng droe keuh kurang aja. Ka teunak lam gobnyan. Ka teupeu ureuëng droe keuh. Nyan keureuja keu kah mantong. Keu banmandum ureuëng Aceh geubantu. Teumampu gobnyan. Bék kana teunak gobnyan. Dan kah GAM, nyang teunak gobnyan nyan ka preh. Kamoe ka meuseulesaikan masalah nyoe ngon kah. Kamoe ka mupreh kah. Nyoe kah na ka u Aceh, kamoe meujak keunan Malaysia, meureumpok kah. Peue pasai kah teunak gobnyan.